Menteri Pendidikan dan Kebudayaan pakaluarhon surat nomor 1 taon 2021, paboahon na so masa be ujian nasional laho manamathon parsikola di taon 2021 on. Yang pertama adalah penyederhanaan asesmen. Bapak-bapak, ibu-ibu, kayaknya kita semua di ruangan ini setuju. Hatorangan tarsingot surat edaran on dipasahat Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Toba Amang Parlinggoman Panjaitan di ari Kamis tanggal 18 bulan 2 na salpu. Marhite hata ni nasida, ndang adong be ujian nasional di taon on laho manamathon parsikola sian SD tu SMP dohot sian SMP tu SMA. Paboahon na tamat parsikola sai do holan mamereng puten ni parsikola sian rapot dohot puten ni bidang na asing. Marhite puten na dapot ni parsikola di rapotna i, diputushon sikola ma dakdanak lulus manang na ndang. Sesuai dengan surat edaran Permendikbud nomor 1 tahun 2021 bahwa ujian nasional itu ditiadakan. Sekaitan dengan itu, kita sudah membuat surat edaran kepada semua satuan pendidikan, termasuk SD dan SMP, untuk mendalami maksud dari surat edaran Permendikbud nomor 1 tahun 2021. Di surat edaran kita sudah kita buat kepada semua kepala satuan pendidikan SD dan SMP bahwa nanti dalam pelaksanaan pengganti dari ujian nasional itu kan tentu ada. Di sana dijelaskan bahwa rapotnya itu semua harus terisi. Terisi mulai dari semester 1 sampai dengan semester 6. Kalau untuk kelulusan ya, untuk kelulusan. Tentu itu harus lengkap semua dokumennya. Di masa nuaeng on rupani ujian na dipatupa sikola holan dua macam. Na parjolo ujian marhite jaringan internet. Na paduahon ujian marhite soal na disurat ni guru jala ditaruhon ma soal ujian i tu jabu ni parsikola. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon.